nyoka. Koima kwa kala shime konima kwa kalongo shondumentu. Ah, pehovelo apa nandi mupopife ovafimanekwa ovalanduli novaholi vounamambo va Alex Johannes. Ya nena apa onde uya ashike tu twikile netukulwa letu etivali okudja ngaho mokambo oko Ofunda moshuunda shaKakuva yaMwoongeli. Onde lineekela etukulwa lotete fimanekwa weendele nalo nawa nowelipwilikina nawa. Ewa natuye netukulwa letu etivali. Ovakulunhu nghene velitaka noveli peembuda doonakanyavete vena omavava fiyo opoipondoka yavo. Kedu eli shaashi kakuna oufiku ile omutenya, ove efiku limwe ototi ngaho nokuli mbela ihaku kofwa. Hano noshipeta ovahanga ashike natango ovanhu kedu oku vaomba. Hano omukwaneidi ta ongwele ngaho oilanda yaye omanga Nyitendo okuli omutumba natango naye tongona ngaho eengongo. Ai vakwetu, mwatya tuu oipala yakenyata ile yalula wali oyo tuu ombili ile natango okwali ashike mwelitwala mukateelwe oikumbwati kovakwamalanga? Osho omukwaneidi apula. Kutumba tanyamukula tati ame onda pumbwa omakaya manga. Eshi shili oko hashiima nande. Oh, ndalulilwa. Odala taingida manga meumbo. Namuditale nyipudilo omweetelenge oshikuni shomundilo. Manga Kutumba ateelela oshikuni shifike, kokunya kouhamba Nyipitwa akasheta naye ota fiki mouhamba shaashi okwa nangelele lela noshisho sho oshikwao nelaka ile oshiifanene shohamba osho alombwelwa oitango toka okwali lela shemuimba eemofi oufiku oo. Omolwa tuu oikoya oyo halongo Nyipitwa okwa hovela telipopile tati mbela omolwashike ndina okwiifanwa kohamba ongula ifike apa? Loo nefiku eli olo naana okukala noihokolola. Kutya ndanika okunyikifwa epokolo nena. Ashike onda ninga nee unene shike mbela? Ile pamwe nima ou ndapanga oipolopolo pamwe oye nee akalopotange kohamba ou nee nghuwanwa. Ndee ngeenge osho dili ngaha ondina okutalela Haimbili nena. Ongobe yanima oo ohandi ihange vali peni? Kakele okwali ngaho ndatya nateelela ame ndimufute ngoo nefimbo. Ile haye hano pamwe okanyeumbo nee kandemupelile aka kane kahangelenge mondjuwo yomwalikadi wako. Ame ondemu lombwela ngaho kutya omukulukadi waye okwali ngaho handi mupange ashike ndjadja opuwo. Osheshi nee ndahangwa inandi djala ile koonyina unene ngoo nako shaashi ngeenge okatwalange moihokolola okena okuta ondjaba youfiku. Osho Nyipitwa akala nokulipopila fiyo omouhamba. Efimbo eli oluwa opo ashike kwali latende onghene nomukwati woiti okwa kwata lela oxuxwa komulungu opo ngaho euye apwilikine eshi taifanenwa kumwene womakuva. Omwapenduka tuu nawa mouhamba? Eyo okwali ondaka yaNyipitwa taipopifa okudja kono. Omulumenhu oo okuna ondaka yakula yo oyafa yafita komakaya ofwakata ngaashi nokuli apopifa nga ombi oili ashike pomunghulo. Omukwati woiti ou okweuya ngaho ndele takala omutumba molupale omo. Hano omwahanga nale omakanda aeshe omouhamba ahandjela eenyala dao komundilo. Osho okwali lela shahalula Nyipitwa nokuwete kutya nena shonena oshina okukala sha nyaa komunhu. Omesho okwali teyaumbile shinene keedibo odo dayeekwa deemwoolo. Hano omakondobolo aeshe okwali akayelwa keedibo deemwoolo hano dili ashike peenho. Nyipitwa molwa ngaho nee oulumenhu hano okwa popifa ngaho ndele tapula ngaho kutya mwene woita okuli peni shaashi oye ngaho tuu eendela. Makanda okwelitala koipala nokonima limwe ola fikama. Pakutala koipala yomakondobolo otai ulike lela ihena mbili. Moomo tuu shaashi ovanhu ova nyika oluhodi kuvakwao ovo valikolela eemeke koyuunda yaKakuva yaMwoongeli. Manga ekanda lafinda keenduda dohamba ko okunya Kakuva okuli omutumba molupale tali oshimbelela. Hano konima eshi amana okufudika inakulu ohakutumbulwa. Hano ekanda eli konima ashike eshi ooxe Mwoongeli vashuna ola penduka ashike ndele tali kufa omukonda walo nokuya koshuunda. Katoma odidi imwe yominwe haifanwa Naindongo ngaashi ngaho alombwelwa kuxekulu. Konima eshi apunduka koshuunda okwa djako ndele teuya a pendula ovamati meumbo. Hano Nghipewa voo naxekulu Shitishombe oshoyo Tululu nokushuna koshuunda opo va ka yuve. Eteeleleni oiteti yeni, osho Kakuva a lombwela vakwao. Shitishombe okwali lela ngaho a kumwa kutya mbela ongahelipi ongobe ina okutomwa efimbo eli hano oufiku? Oshike mbela she linyenga mo meumbo? Konima ngoo eshi va fika poshuunda Kakuva okwa lombwela vakwao ta ti, Omu wete kovalumenhu vakwetu? Meumbo omo omuna oudjuu. Kakele, oudjuu ou ulimo owomeenhulo ashike dovalumenhu. Onghene keshe eshi handi ke mu lombwela apa, onye ashike tamu kala mu shi shi noinandi hala ndi shi ude vali poima pamwe. Mo ngeenge onde shi udu, nena nakushipopya nye novakulunhu otamu tale tuu nhumbi tamu ka kundafana. Ashike kala ushi kutya ouxupilo woye kau fi upu. Omunhu womulumenhu okutuvikila monhulo. Hano meumbo omo otwa kanifa imo okutumbulwa. Ashike osheetifi shefyo laye haame tuu ndishi shi mwene. Oshinima eshi nda hala oku mu lombwela po osheshi ashike kutya meekulu ita kwenwa, sho osha fa ita ongelwa onghali. Paife onde mu ifana opo mu uye tu yuve naIndongo oyo shaashi moshikafa shaye omo tamu tonyenwa oshimhu shomukulupe eshi taka fudikwa. Shitishombe, omukalo ngaho ou twa yuvile ohove yeenghali datate, osho tuu naai nai yuvwe. Oshiwa inamu shi tandula nande nande, shoo nashi dje ko naana lela ashishe, inashi fyaala ko. Shikwao, oluxuxwa nalo olikufa ko alishe hano inali tokonona ko ile inali tokononekela ko. Konima eshi Kakuva a mana okupopya ngaho okwa shuna meumbo nokudja mo noshixupulo. Natu ningileni valumenhu vakwetu, koima oko kaku kwete okusha, vo ovanhu va penduke. Ame ohandi ka fula omhanga ombila, ngeenge mwa mane lombweleinge ashike. Osho natango a lombwela ava ve li moshuunda ndele tai a finda moluvanda nwa finda apa pu na eembila dovakulunhu nokuhovela okufa. Manga Kakuva ta fombila oku ko okunya koshitunda shaKutumba odala Kutumba otai handje ehokololo kwaashi va ningilwa kovakwamalanga ile kuNghililewanga. Eshi ngaho twa nuka apa nghene ngaho eenghambe twe di kwata fiyo opoyuunda yaMwoongeli. Fyee nokuninga epala londjaba twa finda meumbo. Hano ame ndaya ngaho nda yukilila kondjuwo yomukulupe ou tadala muteku Kaambiili ngeenge inandi puka. Yee mwiyo onda fikila ashike handi edifa po fewa omeva omanga omutekulululwa wange ve likwete naKakuva. Okwali twa enda elao lela shaashi oomwoongeli inatu hanga va fika. Konima ngaa eshi omukulupe ou nde mu tefa ondjaba youfiku, yee mbela ta faduka po mutu a ka shakeneka nee vakwao wali, shaashi tete okwa nuka tuu mwoongeli ou nokuli ou okwa kala a teelelwa kushivela. Manga ngaho tuli po fye omhepo yeenghono otu i udite nokuli. Hano mboli nanye ovanhu ava ova pewa eenghono kuNghililewanga? Ile vo nooNghililewanga ove li lela ngahelipi? Ongulupela Nghitende tai kwata Kutumba melaka. Nghililewanga ah ai Nghililewanga tuu ei yaHamwedi ile? Kutumba ta nyamukula ta ti ai nghifi kutya oyali. Shaashi eshi nda ka dalwa ondi wete kutya onda hanga aya nale okutya ashike ondi shi kutya ovakwanekamba ngaho ngeno mbela. Hano oye nee euya okuvatela omwoongeli ovo. Ashike okuna eenghono lela. Mukwaneidi okwa kala a mwena efimbo alishe eli. Ndele ta nyamukula ta ti, Ehee, Nghililewanga okwa dalwa kuHamwedi yaShuudifonya. Yee Shuudifonya ta dalwa kuShimwakule shaMetale. Vo ava nee vooShimwakule ovo nee ndiheshi nawa kutya vo nooshimbiya shayo ashike ti okwali lela veli ngahelipi shaashi efimbo olo fye pomukunda wavo otwa ka tembuka po nee eshi nda keuya okuhombolwa pepala laopo. Okutya vo ovo vo ashike ti ovo nee ve keuya okudala oonyiolo nanye ava va dala oshidile shaNghitomoka ou eya okudala oohakutumbulwa. Hano komidi davo ova fa tuu veli kumwe. Hano va dja ngoo komidi dimwe ngeno. Ashike omovalumenhu. Sho osho tuu wete mutu Nghililewanga oo euya okuvavatela. Oshinima eshi ngeenge nanye osho shili ngaho, mboli nanye otwa pumbwa okuenda kanini. Ndele hatu diladiluleni vali nawa. Hano omadiladilo e na okuya lela moule pamwe nomapekaapeko. Shoo otashi shiiva anima ava mboli nefimbo eve tu dengele ngahenya, mboli oshina oupu kwali ve limanga oukuni kumwe, ovanhu ashike inaatu mona nawa. Ndele mbela paife otu na okushienda ngahelipi? Manga omukwanedi ta diladila nhumbi e na okweenda ile okusheenda oku ko okunya kakuva naye ota tonyene oshimhu shainakuulwa moshikafa shongobe. Ekanda tali tula mo ngaho nawa oshiwa eshi a lombwelwa hano meni loshikafa omo. Konima eshi a mana okwe shi tumba po hano enda ngaho eshi papata. Omulumenhu oo oto hala ashike kutya okwa tumba nande okaana keemwedi mbali shaashi okwali kashona kakele ngaho kemupadi olo kwali la mbadukako hano tali holola ngaho kutya oyo omhadi yomukulunhu. Ekanda tali i olo alike koluvanda nokuholeka inakulu. Konima eshi a fufilako nawa ta kufa edu kombila oku nokulitwala moshikola shimwe osho shili monduda yeengudi depata. Kakuva efimbo eli euya omu omanima aeshe okwa hanga e linyongamena. Hano ta holola ngaho kutya okwa uda nai kuhakutumbula ou e va fiya po. Enima limwe tali ti, Oh, wahakutumbulwa a shikula naye mwoongeli vali. Fye okwali tushi ngaho oye hatu ka kala po naye manga. Oh, natu hekelekweni. Efimbo eli Kakuva ina nyamukula. Hano ye okwa pita mo ashike monduda omu ndele ta edile po nokuya. Ta piti mondjuwo yainakulu natango nokukufa mo edu ndele te ke liunda pombwidi yeetiti ngaashi naana a lombwelwa kuxekulu. Efimbo eli ta undu edu eli pombwidi, hano pombwidi apa, pombwidi ei yeedidi ngaashi ombili, pombwidi apa eengobe adishe edi deedidi okwali da penduka naadishe okwali da hovela okuxuxwa nokuli doo tadi dimine. Eshi okwali lela tashi kumwifa shoshili, apa toti pamwe odina eshi di wete. Ekondobolo inali pupako, hano inali pulako unene kudo. Hano okwa ya meumbo ndele taka panda omutwe nokukufa mo elaka ndele te li tula apa a tula oluxuxwa shaashi ei ombelela yovakulunhu. Efimbo eli ngaa eexuxwa nado opo tadi londoloka nokuli. Hano kakuva ou ina endeka nande ouluvi. Eshi ngaho kwa yela nawa, ta pendula meme waye opo va ka tule po oshimbelela. Inai dingulwa ndele hano va ka tule po oshimbelela inai dingulwa ndele nai tetelwe po ashike aishe hano ovanhu nava lye ashike oxuxula pakapo. Osho kakuva a lombwela ina nokuya polupale ndee ta kala omutumba manga. Iya, osho ngaho omufimanekwa. Hano etukulwa letu etivali mboli opo eke la xulila po. Andi handi kupe etukulwa letitatu okatendo kotete. Ekondobo eli la tumwa keenduda dohamba inali kala ko unene lo ola aluka ko nokuli nokulombwela Nghipitwa opo vati aye kolupale lokeenduda hano okumutyakemo vati ohamba oko ili ye mu teelela. Shikula ashike onoula tatekulu, osho ekanda la lombwela omukwati woiti. Nghipitwa ta fikama ngaho nokushikula onoula oyo ya finda keenduda nomutima ngaho tau denge koumbada ye te lipopile ngaho eshi e na oku ka lombwela ohamba. Hano odala okwali ye livangeka. Molupale omo oya hanga mo Ndemutyavela osho yo Xweiki va fidimika ngoo oipala. Ohamba yo inai hangwa mo manga. Konima ngaho okafimbo eshi Nghipitwa a kala omutumba yo ohamba oye uya nokuli. Nghipitwa, wa penduka? Osho ohamba ya popifa Nghipitwa ngaho manga ngaho nee tai kala naye omutumba. Nghipitwa ta nyamukula, heeno tatekulu, ove owa penduka tuu nawa mwene woita? Pehovelo onda hala ngaho ndi vave edu koshipala shoye. Ame ongobe yaye onda hangwa ngaho handi Osho Nghipitwa a hovela okuliwalakata ngaho ye ina pulwa sha. Oumbada oshiponga shoshili. Ohamba oufiku ombili haimbili tai kwata omukwati woiti melaka tai ti, Ai, to popi shike hano omulumenhu mukwetu? Ongobe to futu oya shike na olyelye ta futilwa? Ashike osho hasho she ku ifanifa apa ndele ame onde ku ifana ndi na oudjuu wani. Pamwe oto vatele nge ngaho? Nghipitwa mokuuda ngaho okwa haluka ali unene neenghono. Tashi ti nima winya ine uya ko okumboli. Manga nda popya nale oihayotwa. Mbela ondi na okuninga ngahelipi opo ndi dime po eendaka edi nda popya? Oh, ta longifa ouvaya woovene, iyalo ovakulunhu, okwali nda tila. Natango efimbo eli Nghipitwa okwa kala ashike te lipopile momwenyo, ashike ina nyamukula natango epulo lohamba. Nghipitwa yaKasheeta, ove tuu handi popi naave? Ohamba osho ya natango ya popya ngaho. Efimbo eli Nghipitwa okwa li natango a haluka. Mwene woita, okwali ndina omunhu umwe kwali andi pange ngoo keumbo kwinya a diilile ombululu ei yaNandete. Paife okwali nee handi handi diladila tuu kutya pamwe ngeenge ota onde mu pa tuu omeva oimbodi nena? Osho natango Nghipitwa a nyamukula. Nghipitwa ota dekweta. Nghipitwa ota dekweta omufimanekwa. Osho ngaho um, fyeni opo hatu xulile nena povafimanekwa nokatendo ketu kotete metukulwa letu etitatu. Omufimanekwa, owa okambwa aka ile nditye owa okambwa aka ino dimbwa okudengela nge kongodi yange 081 64 27 861 hano 081 64 27 861 ile u texte nge ko WhatsApp yange ko 081 39 62 98 9 hano 39 62 98 ndee nomugoyi. Ye omufimanekwa, tangi eshi wa pwilikina, she yamonafana, omuti nomuti, fyeni ovanhu veemadi ohatu shakeneni tuu ngaho moshitukulwa letu etitatu moshikando tashi uya. Kaleni mwa yambekwa.